Gracias por la entrevista, Beto. ¿Cómo empezaste en el mundo del espectáculo? ¿Cómo surgió Bendita TV? ¿Sentís que la televisión se murió? Beto, ¿nuestro país tiene futuro? Beto, ¿tenés orgasmos anales? ¿Por qué nos mintió la televisión? ¿Por qué? Él tenía miedo a respirar. Un cuerpo roto. Un cuerpo de estrellas de miel. Él sabía que su mano eran tres, todas cortadas. Un dios lánguido, de casco de lata. Señala a él y yo lo eyecto a la dimensión sin carne. Dos. Era una santa. Su plaga brotó de sus faldas, infectó Asia e hizo arrodillar a Europa. Los mitos se vistieron de agujas. Me las clavaron en el alma para que sangre su ciudad frágil. Allí viviremos, muertos. Rata, diminuta y pestilente, niña sucia, tienes 6 años, ya conoces los secretos de la adultez. En tus ojos, de lasañas negras, reluce el mal. Llevas en la mano la guadaña, preparada para atacar cuando sea necesario. El cielo está rojo por el hongo nuclear. La ciudad donde vives se llena con hombres hambrientos. Rata, ha llegado tu momento.
atacas, decapitas, desmiembras, la sangre negra de los hombres hambrientos se desparrama en las esquinas. Tu habilidad para matar atrae a muchas otras que quieren aprender tu arte maldito. En estos tiempos, para sobrevivir, hay que expulsar el espíritu, volverse atea, destruir dioses y templos, sentir que lo único real es esa vil realidad. Estás sucia, en tus manos se juntan nombres, apellidos y legados. Bajo tus uñas hay rostros apilados, desconocidos, gritando, pidiendo justicia. Solitaria niña que deambula en busca de paz. El consuelo es algo extinto, un rito petrificado, un jardín que arde, llamas gélidas. El vino se hizo roca otra vez. El terror de tu lengua, los ojos húmedos del sol. Cada paso en falso es una ganancia. El señor hecho carne y el asador de fuego violeta. ¿Beto hace mal sonreír demasiado? ¿Beto, el tiempo existe o es una fantasía humana? ¿Crees en Dios? ¿Hay vida después de la muerte?
Beto, ¿por qué grita la gente? ¿Tenías el pelo blanco de niño? Bueno, gracias por tus palabras, ¿eh? Hasta pronto.